Untuak biai mamak yang Amira haragoi, biai yang labiah tuo dari ia, yang banyak baraja lai. Bisa sadonyo ka situ. Kawan-kawan, salamo video yang lah viral batang dah, mamak, akak, yang ndak bisa ia sabuik kasadonyo, biai lah, tarutamo yang tuo-tuo. Video patang kan viral dek ia maambiak nama, ya, biai yo, bunda, mamak, apak lah, ndak bisa ia sabuik ciek-ciek. Jadi ia maambiak video tu mah, iko mangklarifikasi mah, supayo jan ia digala sampai tujuah keturunan tu ado anak urang mambuek naya nama. Tu, ia ko mambuek video cuman untuak hiburan di HP pribadi kami grup mah. Jadi adolah urang ko cemburu sosial. Cemburu sosial lah urang ko nyo sudah sebarkan. Ai, kecamah tadi, tapi dah lah. Ayo, jadi, itulah mah tersebar ni tu. Ndak usah urang ni dibaco mah, nyo sampai dunsanak ya, mamak ya, nan takana gitu ah. Jadi ndak usah lah ya sabuik sia yang menyebar gitu lah mah. Pokok, akun yang ndak bertanggung jawab lah istilahnyo gitu ah. Jadi ya dihujat dian gitu mah, yang bakarajo banyak gitu, tapi ya, tapi alhamdulillah lah, itu motivasi untuk ya gitu. Jadi ya dari lubuak hati ya paling dalam mewakili akak adiak ya atau Daril gai gitu. Ya minta maaf sepenuh hati, minta maaf lah mambuek kesalahan, mambuek video tu gitu. Sakironyo yo jalah ado juo hujatan tentang yang ndak bisa ya sabuik doh. Ndak bisa ya sabuik doh mah. Kalau ka manangih mah, ka dalam lah sadonyo gitu. Cuman yang menyebar, itu sajo mah, ndak usah ya lanjut mah. Ndak usah ya lanjut lah, Mbah. Amak Santan, makasih ya teh. Nasihat-nasihat amak salamo ko, kayu, Amak Eti, Bunda. Lah yang elok sadonyo diaja untuak ya gitu ah, untuak pribadi. Mira harus sopan, harus itu lai. Alhamdulillah lai mah. Tapi mungkin wakatu itu langkah yang ndak elok bagi cek Bunda, langkah yang ndak elok di hari itu, palangkah aja yang ndak elok di hari itu gitu. Kalau masalah keluarga, ya lai dinasehati jo dengan cara keluarga yo lah. Jadi dia minta maaf ka biai, ka amak, ya ka sado ka kawan-kawan gitu. Ya lah minta maaf, di ma ya disuruh minta maaf, ya datang. Ya minta maaf indak karena paksaan kayu indak, paksaan sia-sia indak. Memang dari hati ya surang, yo dari HP ya yang diambil videonyo dek urang ya dak bertanggung jawab. Itu salah mah. Yang minta maaf kini ko ateh namo iya atau namo yang rombongan pasalamatan? Kalau yang kini iya samo mewakilkan, Bang. Iya, iya. Ya, ka biai, ya minta maaf lah kecewa untuk anak yang masih banyak untuk baraja biai. Masih banyak untuk motivasinyo yang rancak-rancak lah untuk ya, tahu. Jadi untuk pelajaran ke depan untuk ya, untuk maaja anak-anak ya lo bisuak ke bawahnyo gitu. Nah, salamo ko mungkin ya kilaf gitu, ya ndak ado paksaan manyuruah, oh, kayu tu minta maaf, iko, ndak ado. Tu dari hati ya surang. Kalau yang lain, ancak bersuara lah surang, nah, mah. Dari ya, itulah. Tunggu, Duk. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu, tunggu dulu. Bersedia memaafkan kami sadonyo. Bunda Yola, tunggu dulu. Iko kan Uni ya, yo, maminta maaf ke seluruh. Cuman kato-katonyo tolong direhat. Kami seluruh yang pelaku yang berbuat minta maaf kapado tukang dendang yang bana-bana tukang dendang sakatigo luaknyo. Tolong sabuikin itu. Iko barekam iko ko. Kami minta maaf mewakili kawan-kawan yang ado nan terkait. Tolong ucapkan hal sarupo. Lah. Ya. Ya. Ya, kami basamo mawakili, ya, surang mawakili untuk kami basamo. Untuk anak dendang nan tuo. Satigo luak. Ka satigo luak, tamasuak Solok jo Parantau Minang kasadonyo. Indak tamasuak, pokok kasado lah indak tigo luak sajo, Parantau lua-lua kan kini lah tasebar video itu dah banyak. Jadi ya minta maaf indak ka tigo luak sajo, ka seluruh Parantau Minang. Kami. Kami dan ia pribadi menyampaikan untuk kami kelompok yang pernah buat video itu aja nih, Mak. Tarutamo urang yang terkait anak dendang. Iyo, seluruh warga Minang yang lah tabuek malu, ya minta maaf. Terkait anak dendang satigo luak. Ya, ya kan dah ka sampai itu, kan lah sampai. Sabuik itu urang yang bersangkutan yang harus manyabuik itu. Bana? Ya, terkait untuk anak dendang, untuk anak orgen yang lah takanai dek ya, gai kunyo tabaco sado mah. Ayo, yang orgen sado anak dendang lah, terutamonyo ya minta maaf gitu. Iya. Ka yang tuo-tuo ya minta maaf bana, sampai alah kecewa untuk anak dendang. Maklum mah, anakku kalau ketek ko pasti banyak buek kesalahan, nak mah, anak biai. Nak ka mamak, bapak, sialah yang ndak bisa ya baco gitu ah. Kayak Daril, dek gara-gara Ayah, adolah sasuatu nan mambuek Pak Ril malu, gara Ayah minta maaf. Bini Pak Ril yang tasabuik tadi cemburu sosial. Minta maaf ya, Kak. Ka urang lapiak. Ka urang lapiak kasadonyo ya minta maaf itu. Ya, Kakak Rizka, ya minta maaf. Alah, patang lah minta maaf ya lah. Iyo tu kan secara pribadi, ko secara umum. Ini kan salua di saluruah pagurau Minang ya minta, parantau Minang itu, Kak, eh. Ya, parantau Minang alah ya sabuik, bukan ndak bisa ya sabuik, ciek-ciek tu ndak bisa gitu lah. Ya, ka punyo lapiak. Alah itu sajo, ado untuak kawan ya, ndak? Iyo, harus, harus, harus. Ada yang wakilkan Daril, Ocha, Dini, Pipi, samo Sinta. Kakak mawakili, bukan Kak sok tuo, sok, indak, cuman lai mintaknyo kalian gitu, mintak Pak Ril untuk ya, ya selah. Sampai ya ndak ado di acara tu, ya cuman merekam, cuman itu. Alah, Kak, Kak, alah, biai, ado ka anak sampai lai? Alai bersedia, ya minta, kok dapek iyo bersedia. Kalau iyo lai bersedia, tu pemaksaan anda. Dan iyo minta, kok dapek iyo bersedia lah memaafkan dia yang banyak salah gitu. Iyo, maafkan kami lah istilah itu. Ya, untuk kamukonyo ndak, insya Allah ndak ya ulang lai, namonyo manusia pasti kilaf ya lah. Pasti ado beko kesalahan yang lain lo bisuak kan. Nah, jadi ya tu minta maaf untuk kini, insya Allah. Kalau janji Allah yang tahu nyo nanda, jadi itu Allah. Tapi ya dalam hati insya Allah akan memperbaiki yang lebih baik ke depannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.